Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu ayyusraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, muslimat, jamaah Masjid Nurul Musallin yang saya hormati. Pertama dan utama sekali, mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya kepada kita bersama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam hari ini kita dipertemukan Allah Subhanahu wa ta'ala di tempat yang paling mulia di muka bumi, yakni rumah Allah, masjid yang kita cintai ini. Mudah-mudahan kehadiran kita di rumah Allah ini merupakan salah satu wujud bahwa kita adalah orang-orang yang beriman. Kenapa demikian? Karena kata Allah, orang yang mau memakmurkan rumah Allah itu adalah orang-orang yang beriman. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Sesungguhnya orang-orang yang mau memakmurkan rumah Allah itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini Allah jadikan kita orang-orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Di belakang dari itu salawat dan salam kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Mudah-mudahan dengan salawat dan salam kita kepada beliau di yaumil akhirah kala sama-sama kita mendapatkan syafaat darinya. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, bapak dan ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, buat langkah pertama tentu saya mengucapkan terima kasih kepada pengurus, di mana malam ini saya diberi amanah untuk mengisi kajian kita yang alhamdulillah sejak Ramadan inilah saya baru kembali ke Nurul Musallin ini. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah berfirman sebagaimana yang sudah saya baca tadi di awal muqaddimah atau pembukaan daripada ceramah saya. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, ahasiban nasu ayyusraku
ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Kata Allah Subhanahu wa taala, apakah manusia itu dengan mudah mengatakan dirinya beriman, padahal kata Allah Subhanahu wa taala imannya itu belum diuji atau kami belum mengujinya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seseorang kata Allah Subhanahu wa taala kalau dia mengaku beriman, maka ada konsekuensinya mesti tahan uji. Kalau awak mengatakan awak beriman, tapi ketika diuji oleh Allah tidak tahan, berarti kita belum beriman. Ini harus saya apakan dulu, tekankan. Setiap orang yang mengaku dirinya beriman mesti siap diuji. Kalau dia diuji, lalu dia dengan ujian itu bisa menerima dengan lapang dada, maka berarti dia orang beriman. Tapi kalau ada manusia yang mengaku dirinya beriman, tetapi ketika Allah diuji, Allah menguji dia, dia tidak bisa menerima ujian itu, berarti dia tidak beriman. Secara sederhana, kalau beriman siap uji. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa sebab dikatakan oleh para ulama al-mu'minu baina arba'? Orang beriman itu berada pada 4 posisi keadaan. Jadi kalau masuk awak dalam ompek ko, maka awak bau kodo berhak mengatakan kita ini beriman. Tapi kalau tidak masuk awak dalam kategori ini ompek kodo, mungkin inilah disinyalir oleh ayat tadi. Ahasiban nasu ayyusraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, poin pertama tanda orang beriman keadaannya seperti apa? Pertama, wa in ibtaliya sabaro. Orang beriman itu kalau inyo diuji, inyo sah. Jadi kalau beriman ngaku beriman, tu uji di Allah, tu ndak awak sabar dah, berarti awak ndak. Kalimatnya oleh ulama sederhana saja kan, wa in ibtaliya sobaro. Jika dia diuji, orang beriman itu bersabar. Seperti apa ujian oleh Allah Subhanahu wa taala itu? Ujian ko bu, bapak sekalian, kata Allah, 2 je macamnya bu. Ya kan? Pertama, awak diuji dengan kesenangan. Yang kedua, awak diuji dengan kesusahan. Manolo dasar tu ya. Allah firmankan, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami coba kalian, kata Allah Subhanahu wa taala,
dengan kebaikan dan keburukan sebagai ujian. Jadi dalam hidup awak, Bu, awak kau selalu bersama dengan ujian. Iya tiah. Kadang-kadang nin awak temu sesuai joki-joki awak, selera awak, berarti itu baik, elok. Kadang-kadang dalam hidup ko yang awak temu ndak ketuju dah awak tu, ndak sesuai je selera awak tu. Tu. Ada awak ni nyelero tawi je, Bu. Ni elok tawi ni tiba ke awak. Ndak ada. Jangankan kita Rasul saja ndak seperti itu. Elok sodo. Maka dalam hidup ujian itu adalah kepastian, keniscayaan. Makanya awak diuji selalu ada kebaikan, ada keburukan. Kadang awak merasa nindi baik di Allah tu elok sodo. Siko mambi awak sonang. Okey ya, Bu. Kalau nindi baik di uang awak ni elok, susah awak tak sonang. Kini Allah mambai ni elok ke awak, sonang awak susah. Tidak. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala juga dalam Al-Qur'an, terkadang apa yang kita anggap baik di sisi Allah itu tidak baik. Kadang-kadang yang awak anggap buruk di sisi Allah itu apa contoh? Contoh apa gak? Awak banyak piti go menui awak pasti elok ada buak. Kalau di beda awak Allah awak piti banyak, soki banyak, menui awak pasti ya. Tapi menurut Allah belum tentu. Kalau awak lulus berarti elok tio. Kalau ndak lulus, ini kan awak lah masuk bulan Zulqaidah kan? Iya je. Kalau ndak salah saya sudah masuk kita bulan Zulqaidah. Iya ndak? Bulan Zulqaidah ko bulan yang mengantarkan kita kepada bulan Zulhijjah. Apa yang ada di bulan-bulan niku, Bu? Artinya awak berada di bulan haji yang kedua. Bulan haji itu ada 3 bulannya, Bu. Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. 3 bulan. Makanya Allah sabit dalam Al-Quran itu Al-Hajju Ashhurum Ma'lumat. Haji itu dikerjakan pada bulan-bulan yang telah ditentukan. Oleh ulama tafsir disabit maklumat tu 3 bulan. Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. Sebab tak codo dulu dah, cari kini dulu dah. Dulu orang pergi Mekah ke 6 bulan. 3 bulan pai 3 bulan ada balik. Makanya 6 bulan. Kini awak insya-Allah awak ko diuji. Bagi yang sudah harusnya dapat naik haji tahun niko, sejak tahun 2020 tak payah naik haji tu. Sehingga tahun niko pai pula kan insya-Allah bangkit. Ya kan tadi manasik kedua tadi di Bangkinang. Dari biasanya awak jemaah awak ko hampir 2 kloter 900 orang atau 800 lebih. Tahun niko hanya 390 orang. Ibu. Berarti lebih separuh kurang kan? Jemaah yang dimuliakan Allah. Sehingga awak jemaah yang kebangkit diuji pula di Tuhan. Ya kan? Tak bisa 390 go pesawat dah.
artinya satu kelompok terbang. Dalam artian sakloter. Tapi dibagi 20. 330 labio, kloter pertama, kloter rompek, labionya kloter 5. Jadi lah kambang-kampi lo ngok jemaah go. Jan-jan awak bergabung jo Kalimantan Barat. Indah. Uji terus, Bu. Sedia kan menuhi awak lah nyelewu. Jo ada bangkit awak. Tapi masuk kelompok gabungan jo orang tu mana-mana. Kau ni jo ujian kan. Sebab awak kalau main duk samang ke orang lain, payah awak deh. Ketua kloternya orang lain, tak orang awak siku dia kan. Dokternya orang lain. Pembimbing ibadahnya orang lain. Akhirnya apa? Awak cenderung ayam kehilangan induk je. Ujian juga awak dah apa? Cenderung kami patang Ibu Selam Bolero, berinduk kami ke pelalawan. Inyo ni banyak, awak ni ketek. Tentu dinyo pembimbing ibadah inyo jo punyo, ketua kloter inyo jo punyo, kesehatan inyo jo punyo. Awak maka den jadi ketua kloter jadi di Kampar 178. Tapi nak ketua kloter dah, ketua rombongan. Ujian, Bu. Sehingga apa? Ya sitan tentu nampak kan. Yang namanya awak ko, Bu. KKN tu tak bisa dielak tu. Ya kan? Dulunya mau urus punyanya, bukan ada urus awak deh. Macam itu. Ujian. Kadang-kadang ini elok kau menuhi awak, tapi belum tentu baik menurut Allah. Makanya tadi ujian tu misalnya piti baik dari Allah, awak piti banyak. Apakah ini bisa membuktikan awakku beriman atau tidak? Setelah kita piti itu awak temu. Kalau awak bersyukur dengan yang diberi di Allah tu berarti itu baik, elok. Kalau awak kufur berarti buruk. Contoh, kau bulan Zulkaidah kan orang lah sibuk-sibuk mendaftar korban gua kan. Bagi orang banyak piti diuji di Allah kau. Kalau lei satu korban piti banyak berartinya lulus ujian piti ku elok dia nyoru. Tapi kalau di pitinya banyak tiba korban ndak masuk korban lo berarti kau kan iya tu. Piti cuma menyerang aja le, cuman kadang-kadang de ogo kobo ko banyak, ya kan? Ada okey lo 3 juta seorang kan. Bagi orang yang itu tidak lulus ujian, detung dego 3 juta ko banyak dapat dego. Akhirnya ndak jadi soto. Itu contoh. Kan iya tu ujian. Sudah itu apa le, Bu? Ujian tu macamnya sehat. Buat contoh kau ujian kau sehat. Sehat kau ujian kau, Bu. Banyak orang di sopang kuning sehat. Tapi apakah sehatnya itu dibawanya untuk ketaatan kepada Allah? Alun tentu le. Aku jadi tengok tadi jemaah kalau mandang kiri kanan muka belakang, ya kan? Kalau di Bandung juru modern potong berarti orang sopang ke banyak yang sakit gini kok. Mantau. Oh iya. Kalau mantau dah apa aja arwah le. Dia nak. Situ je makan ya betul. Berarti dia ini salah tu. Ya nak dan kotong di sopang dia diam sodo orang kau. Kau sendiri pulang mantau petang ya. Belum puasa pulang mantau sehingga banyak. Kini lah banyak mantau balik. Iya, jamaah yang dimuliakan Allah. Tu. Jadi diuji je awak ke, Bu?
Sudah Ramadan ko, le bertambah rajin awaknya ndak? Watang awak lah tio minta. Ya Allah, mulai bulan Rajab le. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Ramadan. 3 bulan tu alhamdulillah dibai sodor oleh Allah. Bahkan lebih dulu sampai bulan apa janji awak ke Allah bu? Memang tak besar bu ira. Kalau engkau beri saya ya Allah hidup di bulan Rajab, bulan Sa'ban, bulan Ramadan, maka pasti dan bulan Syawal bertambah elok perangai dan bertambah banyak ibadah dan. Tapi ternyata tidak apa pak. Tak sesuai kalimat Syawal tu le nama pak. Ya nak? Salah maknanya peningkatan. Awak kadang-kadang kalau tiba bulan Syawal ke, ini tadi ni kan menurun sodo, jamaah hilang, ya kan, impak bakuang, apa boleh? Tu banyak ni kurang. Oleh karena itu jemaah yang dimuliakan Allah, kembali awak ke yang tadi. Apa tu? Kalau awak beriman, maka orang beriman tu kata ulama adu pada ompik keadaan. Pertama, orang beriman itu keadaannya bila dia diuji, dia bersabar. Sehingga tadi ujian lo sebut 2 jenisnya. Pertama menyenangkan awak atau ketujuh di awak. Yang kedua menyusahkan kita atau merisaukan awak. Mana ni banyak ni menyenangkan awak dibayar di Allah atau menyusahkan awak. Kira-kira lah. Kalau banyak ni menyenangkan awak, apa ko yang menyenangkan menuhi awak tu awak pergunakan sesuai dengan kehendak Allah? Inilah pertanyaannya untuk kita bersama. Dibayar di Allah sehat, ya kan? Selasa malam sopang wirid, diuji awak tu bu, diuji di Allah, payah awak ndak? Kalau payah berarti lulus, kalau ndak payah gagal. Tapi kalau cakap alasannya kan, nyedek den potong membandingkan je Ramadan. Kalau Ramadan je lain Ramadan tentu ndak sama deh kan. Lah, cuba awak osok-osok rasa-rasakan. Apakah awak masuk dalam keadaan orang beriman atau tidak? Kalau diberi Allah nikmat, apakah kita bisa menerimanya dengan kesabaran? Atau sebaliknya, kita tidak bisa menerima dengan kesabaran? Kalau bisa awak menerima baik yang diberi oleh Allah itu baik menurut kita atau tidak, maka keadaan kita saat itu disitulah wujud iman itu. Keadaan kedua orang beriman itu sudah apa? Wa in u'tiya sakara. Orang beriman tu keadaannya kalau inyo dibainya bersyukurnya. Tapi kalau ada awak dibai di Allah tu ndak awak syukur berarti awak ndak. Aduh bu, banyak orang ndak bersyukur bu. Wak dan ingat je dan ceramah man yang Pak Kuadan dulu Darlisman Ismail. Hanya pacito tentang uang kayu yang tak bersyukur. Musim korban ditanya doang ke rumah ada panitia. Bu, ibu soto korban tahun ni ko. Nye ibu tu alun tontu lepak. Ya kan? Iya tu waktu yang pak alun tontu le kan. Dia apa alun tontu? Kalau laju hati bekok soto, kalau ndak tidak kan. Artinya apa? Baik kai ndak soto daripada soto le.
Nyala bertanya depan panitia aku mah, soto ibu korban tahun ni ko bu? Aku cerita mondiong ko bu, lama tak konang dek dan. Anak ternyata sampai uang berkorbannya ndak soto korban. Dia nyawang kayu, sogannya nyampe jauh daging do ketampe uang bantai tu. Oleh panitia yang bijak, dia antau lah ke rumahnya deh. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Bu, kau daging korban untuk ibu. Apa namanya? Alhamdulillah. Cito apa tu? Di tangannya kau kunyong, ome kan? Di siku kunyong. Kebetulan tak lepas jilbab di siku kunyong. Di siku kunyong juga. Potong tanya le soto ibu korban. Ndak, alun tentu le. Kini tanya di panitia bu, ke jatah daging untuk ibu. Kok tanya dari panitia ni ibu wendaknya kan? Macam apa je agak tu? Kalau jawab alun tentu adil ya kan? Kau hendak langsung diulu plastik daging jaga, langsung diambil masuk le kan? Makasih oi. Macam itu banyak tu mandiang kau bercerita tu bu. Entah di mana kejadian tu nak joleh awak tu. Apakah ketika itu kita beriman atau tidak? Ini ujinya juga. Wa in utiya syakara. Bila inyo diberi oleh Allah nikmat, apakah dia bersyukur atau tidak? Kalau dia bersyukur, maka dia beriman. Kalau dia tidak bersyukur, maka berarti dia tidak beriman. Itu ni tu awak ke bu? Awak kalau di daging ke siapa nak niyo kan? Tiba di mengalun ni payah. Iya. Tapi dia tak ada di sopang ke dah. Kalau di sopang ke insya-Allah aman doh. Ya nak. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga. Ni tadi kan ompek al-mu'minu baina arba'. Orang mukmin itu di antara 4 hidupnya. Pertama tadi wa in ibtaliya sabara, biloinyo diujinya bersabar. Baik ujian itu kesenangan maupun ujian itu kesusahan. Nyo ndak ada tidak basu dak dah. Ada masa senang jadi baik dia Allah. Ada masa susah menuhi awak, apa sakit awak kan? Dah anti sakit tu tiba je tahu sakit tu kan. Padahal kalau rahasia Allah, kalau dibayar awak sakit dia sayang Allah ke awak. Sebab apa melalui sakit tu Allah gugurkan dosa kita. Tidak awak kan sakit tu elok atau buruk? Cakap tu dia buruknya nyawa awak. Makanya kata Allah, apa yang enak menurut kalian belum tentu enak menurut saya. Barang apa kalian katakan ini buruk, itulah yang baik menurut saya. Ini kata Allah dalam Al-Quran kan begitu. Jadi yang kedua, keadaan orang beriman itu kalau dia diberi oleh Allah, wa in utiya syakara, bilanya dibaik makanya bersyukur. Mudah-mudahan awak termasuk orang beriman. Sebab apa? Banyak tiap nikmat yang dibaik oleh Allah ke awak. Kan ya bu? Ndak ada bisa metong lo. Syukur itu ubenya. Tapi kata Allah memang manusia ko qalilam ma tashkurun. Seketik sekali manusia ko yang mau bersyukur. Berarti banyak ni nindak daripada tu. La sabi dia Allah bu. Qalilam ma tashkurun. Sedikit sekali di antara manusia itu yang mau bersyukur. Berarti banyak ni nindak daripada
lail. Baik jemaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, apakah kita orang beriman atau tidak? Ukurannya yang ketiga Bu. Apa katanya? Wa in qala shadaqa. Jika dia berkata, maka dia benar. Artinya apa Bu? Orang beriman tu kalau dari mulut kau ni elok-elok aja, ndak ada yang buruk tu. Kira-kira dan tanya ke ibu. Ucapan awak yang kalau sayai mana banyak ni elok pada ni buruk. Saudara awak banyak ni elok daripada buruk lah kan. Nyo yang disebut di siku orang beriman tu wa in qala. Jika dia berkata, berarti bila je nyo bercakap mengecek bakal bau, maka dia sedekah, benar. Iko je yang alun basu dia awak leh. Ya nak. Bila inyo bercakap, mengecek, bakabau, bercerita, ceritanya itu selalu benar. Awak kadang-kadang Bu, you tengok iman cakonya. Kalau iman sedang naik, ndak mau bercakap ni buruk dah. Tapi kalau iman mulai turun, ya nak. Bulan Ramadan potong paling banyak awak yang bercakap ni elok daripada ni buruk. Tapi sudah Ramadan nya ndak ada ancaman dah. Apa maksud nak ada ancaman tu? Berkaitan dengan amal awak saya kojong cako. Kalau Ramadan, kalau berduto awak puasa tu berduto awak. Apa ancamannya? Rusak puasa kita. Tapi kalau saya bakatun indah elok awak, dek kurang perhatian awak apa? Dia ndak ada sabik cencakur. Paling-paling berduto tu dosa je nya. Banyak awak ndak takonang dosa ko dia awak tu. Akhirnya apa? Banyak juga awak suka berduto. Makanya Rasul tu menyebut dalam hadis yang selalu hafal di awak, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah ia berkata yang benar, kalau tidak diam. Kio nomor 3 ku masuk awaknya ndak? Wa in qala sedekah, jika dia berkata, berkatanya itu benar. Yang keempat, barangkali ini yang terakhir, ini memang keempat. Sebab dia ulama jakanya al-mu'minu baina arba'. Orang mukmin itu terletak antara 4 perkara tadi. Ya Bu, dah yakin lah lopal Ibu tu. Yang pertama tadi apa Bu? Yang kedua? Yang ketiga? Ya, lopal saudara Ibu tu. Yang keempat, mari kita simak. Yang keempat, orang mukmin itu kata ulama dalam kitab tadi, dalam kalimat tadi itu yang keempat, wa in hakama adalah. Kalau topik ini menetapkan hukum, menjatuhkan hukum, maka ini orang beriman ko pasti adil.
Adil itu apa, Pak? Meletakkan hukum pada proporsinya. Ndak bosu do cito tu awak do. Kalau menetapkan hukum awak ke banyak, tiba di mato dipejamkan, tiba di pawi dikompin. Artinya apa? Kalau dokek je nya ingan tu hukumannya. Kalau jauh bekodo baik. Kalau pihak kau mengadu, copek ditanggapi. Kalau pihak kau ngadu, tidak diperdulikan. Makanya kalau pemimpin awak tak beriman, itu dia akibatnya, Bu. Nampak realita namanya kan? Kalau ini bazar disuruh dia macam-macam. Apalah sabi dia orang tu tak kan tangkuk dah. Tak kan lu temo laporan dah. Tapi kalau tiba bagian suara kau, ketik je nya kau naik laporan masuk kali. Tu. Dia apa tu, Pak? Dia awak kau penegaknya ndak ada yang beriman dah. Kalau beriman, cakulah sabi ma wa in hakama adalah. Jika ia menghukum, pastinya menghukum dengan adil. Itu tu makanya, Pak, kaum muslimin, awak kau perlu pemimpin yang beriman. Ya nak, mudah-mudahan esok ke depan dapat awak pemimpin beriman tu. Sehingga kalau tiba hukum dua, dah etong dia contoh Nabi dibuat dia. Nabi ke jenis tu. Kalau Aisyah Fatimah mau mencuri, saya akan hukum dia langsung. Kalau anaknya Fatimah Malyum, saya yang akan memotong apanya, hukumnya, menegakkan hukumnya. Ya tak? Kalau Malyum kaitik, siku potong. Kalau banyak sekitar itu, separuh potong. Kalau banyak lah, saya potong. Makanya di Arab tu kan banyak orang macam itu. Itu tanda hukuman ketik godang banyak ada, Pak. Ada yang ikut nak nawa. Ada yang ikut nak nawa sekorek. Ada siko nak sampai siko berkorek. Hukum berlaku di situ kan. Kalau dia awak encakut ya, Bu. Jemaah yang dimuliakan Allah, makanya hidup manusia itu mesti diuji oleh Allah. Kalau awak mengaku beriman, semakin awak beriman semakin konai ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi awak semakin beriman, kuat iman awak, Bu, semakin boleh ujian awak. Tidak. Secara kasat mata, Buya Somad uang yang menuhi awak, uang imannya kuat. Ya enggak? Sebab apa? Apa je tanya dia uang selesai sodor dia. Kalau makan awak jinya, sekali makan dia tu awak ndak sasuk je awaknya kan, ndak banyak makan noh. Alah ibu makan je Somad tu. Makan, ambil cik lauk cik dia, ambil nasi seketik dia. Padahal makan malam makan apa? Makan tengah hari pun kai. Begitulah orang yang menurut kita dia itu adalah ulama. Ya tak? Tapi sayang kan, kalau dengar dialog di TV tu sakit palu awak dia. Apa dia sakit palu awak? Menuhi awak pergi berjalan ke Singapura nya. Tak boleh masuk tu. Ya kan tadi mana apanya nak jolly dah awak dah kan. Nak jolly tu tanya. Sebanyak-banyak orang dia apa ke menyalanginya. Ya kan tak banyak mendukung, banyak lo menyalanginya. Ya kan yang mendukung apanya?
Perlakuan orang tu dah hebat nomor dia kan. Awak tetangga serumpun. Yang tak mendukung itu banyak loh leh. Itu adalah hak dari negara tersebut. Jamaah yang dimuliakan Allah, makanya awak itu makanya kaji awak malam ko, hidup awak ko penuh dengan ujian. Maka semakin tinggi awak, semakin godang ujian awak. Maka itulah disobik dia orang tua. Kayu dimbo tu pak, semakin tinggi semakin koncang angin mompe. Jadi awak macam itu. Jadi semakin beriman awak, semakin banyak ujian yang akan Allah berikan kepada kita. Apa sebab? Karena ujian itu menentukan kualitas kita, kaum muslimin dan muslimat. Watang awak lah diuji di Allah puasa sebulan, beribadah sebulan, Allah selesai usaha awak la'allakum tattaqun. Tapi setelah diuji bulan Syawal gagal awak. Banyak yang gagal. Apa tanda gagal? Banyak uang ayo 6 lainnya puasa 6 dak. Ayo 6 sodo pak. Dari Pekanbaru pulang sodo ayo 6. Tapi apakah dia puasa 6? Ujian coba. Inilah yang bisa saya sampaikan malam ini. Mudah-mudahan dengan ujian Allah ini, mudah-mudahan darjat kita ditingkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita diuji, maka terimalah ujian itu dengan kesabaran. Ketika diberi oleh Allah nikmat, mari kita terima nikmat itu dengan kesyukuran. Ketika kita mampu berkata, maka berkatalah selalu yang benar. Ketika kita diberi kesempatan untuk menghukum, maka hukumlah sesuatu dengan bijaksana. Ini yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salam